Gola Buyere kêm meke, Baxira Sipîye kêm meke. Duzgin Baba, jar diyarê Dêrsim, hardo dewres, asmeno kewe. Muzir Baba, çimê Muzir Babay, çitur axa ho kêm nêkena. To kêm meke, ma ra mineta ma hece meke. Ma hometa qomê ho sane. Ya, ya Duzgin Baba, ya jar diyarê Dêrsim, kot menda, miletê ma tenge dero, tenge ra veze, kam ke miletê ma ra neqên keno, ci ra dûr ke. Haştîye bîya, rindîye bîya, xiravîye dûr şero. Ya Xizir, ya Gola Buyere, ya hardo dewres de nîyada jar diyarê ma esto, Gola Buyere esta, ana Jêle esta, vana ca mi berz o. Gola Buyere, vana, yanî zerrê çêyî ma kêm mekero, nîya bê îqrar pîr rayber meverdo na jar diyar. Na hardo dewres, yanî paga pî kalikonê ma şên bo, mezelê ma bêkes memanê, jarê ma bêkes memanê, qom ma bê qom meverde, bê îqrar meverde. Ana Xizira dilegê ma esto, meymanê Heq çeverê ma ra kêm mekero. Ana jar diyar sima ra pêrine ra rajî bo. Pîr rayberê ma na ame îta, Xizir sima ra can weşîye sima do. Şîya sima azê sima ra dûr mekero. Ana sima ra pêrine ra rajî bo. Ana qirbanê ke loqmo ke nîyazo ke kam ardo îta, Ulu Dîvan de bivero. Ana nîyazê dîne xo, na ke xizmete kenê, xizmeta dîne ke Ulu Dîvan de bivero. Xizir sima pêrine ra rajî bo. Buradayım, buradayım. No çik o? He? No çik o dest de? Qawita Xizir a. Qawita Xizir a ya. Roza Xizir de pozin. Ya. He. O ko. Yanî zonê ma de qawita, Tirkî nîyo zonê ma. Tu çilê zimistan de daîma ostoro qirfî to be kayî. Koyê gerişî to ver de bîyê duz û bayî. To neçe tenî teng ra xelesnayî. Min o venda to bazlı di Xizirî. Biz bir kervan idik, kalktık usuldan, arif olan anlar, telden dilden. İnşallah kervanımız geçer Musul'dan, göçtü kervanımız Ali'ye doğru. Gönül kalk gidelim Hüseyin'e doğru. Dön, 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 gönül, gönül, Hüseyin'e doğru. Dön, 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 gönül, gönül, Hüseyin. dön, gönül dön. Hüseyin'e doğru, Ali'ye doğru. Yani gerçekten ne bileyim yani malı mülkü dina için pêre medime yani. Werte çevirine vatene bizim büyüklerimiz derdi ki Hızır bizi o devletin kapısına götürmesin diyorduk. Yani kardeş kardeşi mahkemeye veriyor, böyle olmasın, yetim kaybolmasın. Evlendiriyorduk, mal mülk veriyorduk, diyorduk bunun nesli tükenmez. Biz böyle bir milletin evladıyız. Onun için diyorum ki mümkün mertebe pirlerimize, rayberlerimize, dikmelerimize, kamile, insan-ı kamile saygımız sonsuz olsun. Burada emek veren insanlarımıza hepsine saygımız sonsuz olsun. Eyvallah, sağ olun. Arkadaşlar bizi buraya çağırdığı için geçen sene de bir Hızır Kavutu düzenledi Veli abimiz. Bizleri bu sene çağırdı. Bu sene ocaklardan dedelerle beraber katıldık. Şehrimizden. Bizi buraya davet ettiği için, bu günleri, bu maneviyatı bize yaşattığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz Veli abimize. Ben de. Dedelerimizin yüreğine sağlık. Cenab-ı Allah daima var etsin. Sağ olasın, sağ ol. Cenab-ı Allah bu yoldan ayırmasın. Allah Allah, Allah Allah. Görmeyesin. Hızır ben geçtim. Ben tabii şeyi düşünüyorum. Cenab-ı Hak daima nasip etsin bu güzel günleri. Geçmişte pirlerimiz daha iyi bilir. Bu kış aylarında, Ocak ayında Gağant bizim ziyarette, bizim köyde yapılıyormuş. Bu ilk olsun dedim. Seneye eğer sağlıklı olursak, mümkün olursa dedelerimden sözümü de aldım. Biz yolun hizmetkarıyız canım. Eyvallah, eyvallah. Seneye köyümüzde, Pilvenk'te de aşağı Gağant cemi tutacağız. Bunu da buradan Seyit Sevgili Hoca'ndan, evet. Delli Berkcan Hoca'ndan. Şêx Delli Berkcan, tabii, tabii, Seyit Sevgili Hoca'ndan. Eyvallah, eyvallah. Çok memnun oluruz. Bir Xizir harçî yo. Anam bovirik Muzir Baba o, nîyade bovir koyê Muzir Baba yo. Yanî sima ra pêrine ra kî rajî bo. Ma zaf zaf sa bîme. Haq bo ke. Ez zaf zaf sa bon ke. Yanî qomê ma nîya yeno, yanî yeme têlewe, en azından muhabbetê ma, qesê ma ma rê, ma rê bes o, îlac o, derman o yanî, zona. Eyvallah, eyvallah. Ma rê vatene ke, yanî gencê ma vatene so lê kokim kal çîyê bimuse gosare ke qesê dey. So lê pîrê ho de rone, ey ra çîyê bimuse. So lê rayberê ho ra so çîyê bimuse. So lê ya, însanê kamil çîyê bimuse. Yani bir şeyler öğren. Yaşlı insanlarımıza bir de şunu söylüyorum. Bir evde ihtiyar yoksa, çocuk yoksa o ev ev değil. Gereke domanik bibo, kokim bibo, evet, kıymet bizono. Ya. Bizde mesela çocuğu büyütüyorsun, kundaklıyorsun, dil yok, çiğniyorsun, veriyorsun. Yarın öbür günü biz de düştük mü, biz de kundaklama sırası evladın olması lazım. İşte ihtiyarlarımızın, gerçekten yaşlılarımızın kıymetini bilelim. Belki yaşlıdır, kimsesi yok. Buna da bakmalıyız. Köyümüzde yaşlı olan insanlarımıza da bakmamız lazım. Şartımız bu. İnsanlarımız, ibadetimizde bu gerekiyor. Eyvallah.